Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, Цыбыртӕн абон эфиры. Физикон хъомыладӕн хорз уавӕртӕ. Дыккӕгӕм скъолайы спортивон зал кӕронмӕ арӕзт фӕцис. Ацаз льготӕй кредиттӕ райсдзысты 14 амалиуӕггӕнӕджы. Уыдонӕн сӕ бизнес-проекттӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты сӕрмагонд конкурсы. Куыстуарзаг адӕймагӕн арфӕйаг у йӕ архайд. Къостайы хъӕуы фӕллой кӕны ахӕм фермер. Президент Бибылты Анатолийы указтӕм гӕсгӕ Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгады ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста районы раздӕры сӕргълӕууӕджы, стӕй та фембӕлд администрацийы ног къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Уый фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатоли йӕ къух бафыста Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕджы йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл барамындыл. Уымӕй размӕ Магкоты Уырызмӕг куырдиат балӕвӕрдта йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕ къух бафыста Магкоты Уырызмӕджы хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кӕныны фӕдыл. В первую очередь я хотел вас поблагодарить за ту плодотворную работу, которую вы провели на должности главы администрации Дзауского района. Спасибо. Вам огромное спасибо за то, что вы сделали. Именно благодаря вам, во многом благодаря вам мы довели до ума школу-интернат Дзавского района. Во многом благодаря вам мы смогли сделать дворец детского творчества. Во многом благодаря вам в Джавском районе очень многое сдвинулось с места. Во многом благодаря вам. Фембӕлды рӕстӕджы ма президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Магкоты Уырызмӕджы фӕрцы Дзауы районы арӕзт ӕрцыд бирӕ. Магкоты Уырызмӕг дӕр президентӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ куыст ӕххӕст кодта Хуссар Ирыстоны адӕмы хорзӕгӕн. Спасибо огромное за доверие. Дальше и буду продолжать свою работу во благо Осетии. Благодаря вам. С вами легко работать, с вами удается очень многое сделать, очень многое хорошее планировать и осуществлять все это. Огромное спасибо. Спасибо. За ваше доверие. Абон ма президент йӕ къух бафыста ноджыдӕр иу барамындыл Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй Джиоты Андрейы снысан кӕныны фӕдыл. Джиоты Андрей куыста Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Исын бинонтӕ хъомыл кӕны ӕртӕ сывӕллоны, цӕры Дзауы поселочы. Я вам делал предложение занять пост главы администрации Джавского района. Вы это предложение приняли. Спасибо, во-первых, за это. Абсолютно понимаю, какая ответственность ложится на вас, абсолютно понимаю, какие сложности есть в Джавском районе. И, конечно, мне бы очень хотелось, чтобы главой такого серьезного района, как Джавский район, занял человек ответственный, человек, который понимает ситуацию в Джавском районе. Вы как начальник управления Комитета государственной безопасности по Джавскому району изнутри знаете. И мне бы очень хотелось, чтобы вот эти знания вы предотвратили жизнь, чтобы вот те проблемы, которые у нас есть в Джавском районе, они чтобы под вашим руководством решались. Ну а то, что начато было, и то, что позитивное было сделано в Джавском районе, чтобы оно приумножалось. Я уверен, что ваши деловые качества, они этому полностью способствуют. И вам удастся сделать в Джавском районе очень многое. Сделать для народа, сделать для района и в целом сделать, конечно, в общем-то, для республики. Я уверен, что вам это удастся. Дзауы районы администрацийы ног снысангонд сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей дӕр загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, архайдзӕн, цӕмӕй йыл президент цы стыр ӕууӕнк бафтыдта, уый ма фӕмӕнг кӕна. Гӕззаты Елена, Бететы Алим, Гусраты Тамерланы информацион рауагъд абон. Дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн фадат фӕзынд физикон хъомылады уроктӕ уадзынӕн. Цалцӕггонд фӕцис се спортивон зал, кӕцы дӕргъвӕтин рӕстӕг уыд ӕхгӕд. Цытджын церемони уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Горӕты дыккӕгӕм скъолайы цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд ног цалцӕггонд спортивон зал. Спорты архайынӕн дзы арӕзт ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр. Йӕ байгом кӕныны цытджын церемонимӕ ӕрбацыдысты парламенты сӕрдар Гасситы Петр, Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан, парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан, ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сырх лентӕ алыг кӕныны фӕстӕ уазджытӕ арфӕ ракодтой скъолайы коллективӕн. Дыккӕгӕм скъолайы кафты ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Майя Четтионы сӕргълӕудӕй бацӕттӕ кодтой кафты номыр. Спортивон зал астӕрд раздӕр дзуапп нӕ дӕтта ӕмбӕлон нормӕтӕн. Йӕ сарӕзтӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ хъаст кӕнын райдыдтой се нӕниздзинадӕй, рыстысты сӕ ахсӕнтӕ, хӕццӕ кодтой сӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ сӕ цӕстысыг калд. Лӕмбынӕг басгарыны фӕстӕ рабӕрӕг астӕрд кӕй хицӕн кӕны фенолы буарад, кӕцы у адӕймагыл карзӕй чи ндавы, ахӕм марг. Уымӕ гӕсгӕ бахъуыд зал сӕхгӕнын. Скъолайы директор Ольга Михайлиди ӕххуысы фӕдыл бахатыд парламенты сӕрдар Гасситы Петрмӕ. Директор школы номер 2 Ольга Михайлиди обратилась ко мне как председателю парламента. Разумеется, парламент не располагает такими средствами, чтобы восстанавливать. Вообще это не работа парламента. Но тут надо знать, что я еще и состою в партии «Единая Осетия». Я обратился к председателю партии «Единая Осетия». Значит, он полностью меня поддержал в этом начинании. И мы потихоньку начали этот зал приводить в порядок. Мы, как вы видите, поставили, выписали специально с России, с севера пол из лиственницы, который практически вечный. Кроме того, понадобилось еще внутренние отделки, отделочные работы. И тут мы обратились к мэру нашего города, Алану Григорьевичу, за что ему огромное спасибо, он принял самое активное участие. И вот так всеми силами, потом, опять же, нас стало не хватать денег, чтобы восстанавливать. И тогда мы обратились к президенту. И он из личного фонда, благотворительного фонда «Единство Алании», который возглавляет, разумеется, очень большую сумму нам выделил на то, чтобы мы закончили этот зал ремонтировать. И вот так всем миром, то есть полностью так, как и требует того президент, чтобы любую проблему в городе решали все сообща. Ныр скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ бон у спортӕй архайын размӕ цӕуын ӕмӕ се скъолайӕн кад кӕнын. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, информацион рауагъдабон. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты ӕххӕстбарджын минӕвары аппараты пресс-службӕ хъусын кӕны, зӕгъгӕ нӕм цы информаци хӕццӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ майрӕмбоны 15 марты Гуырдзыстоны ӕхсӕнадон змӕлд Тых иудзинады активисттӕ фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн Дзукъаты ӕмӕ Хурвалеты хъӕутӕм хӕстӕг арӕны режим фехалгӕйӕ акци ауадзын, кӕцы гӕнӕн ис суа серьезон провокаци. Сидӕм Гуырдзыстоны Евроцӕдисы цӕстдарджыты миссимӕ, кӕцыйы мандат ис Хуссар Ирыстонмӕ хӕстӕг Гуырдзыстоны территориты стабилондзинад бахъахъхъӕнын, цӕмӕй райсой ӕмбӕлон мадзӕлттӕ ӕмӕ уавӕр ма фендыгъддӕр уа. Ӕнӕзакъонӕй арӕныл рахизыны архӕйдтытӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕлон арӕнгӕрон службӕйы рдыгӕй ныхкъуырд ӕййафдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ льготӕй кредиттӕй ифтонг цӕудзысты амалиуӕггӕнджытӕ. Ахӕм кредиттӕ уал райсдзысты 14 адӕймаджы. Уыдоны бизнес-проекттӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты сӕрмагонд конкурсы. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. 2019 азы райдианы хицауады рауӕрӕхгонд ӕмбырды президент Бибылты Анатолий экономикон райрӕзты министрадӕн бахӕс кодта льготӕй кредиттӕ раттын, цӕмӕй амалиуӕггӕнджытӕн афоныл сӕ бон уа сӕ куыстмӕ ӕрывналын, ома амалиуӕгадӕй архайын. Экономикӕйы райрӕзты министрады уагъд цыд бизнес-проекттӕ равзарыны фӕдыл конкурс. Уырдӕм лӕвӕрд цыдысты ӕппӕт документтӕ дӕр льготӕй кредиттӕ райсыны фӕдыл. Конкурс уагъд цыд 15 январӕй 15 февралмӕ. Было принято ровно 99 бизнес-проектов. Управлением по развитию предпринимательства во главе с Мамитовым Сусланом была проделана очень большая кропотливая работа, за что им огромное спасибо. И были отобраны 14 предварительно, были отобраны 14 бизнес-проектов. Ӕмбӕлон инстанцитӕ лӕмбынӕгӕй ӕркастысты бавдисгӕ бизнес-проекттӕм. Цалдӕр хатты сӕ бахъуыд бынатмӕ дӕр ацӕуын ӕмӕ проблемӕ лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕнын, цӕмӕй сӕхи цӕстӕй феной, адӕймаг амалиуӕгадӕй архайы ӕви нӕ, уый. Уый фӕстӕ бӕрнхӕссӕг советы рабадты ацы проектты фонд банымадта растыл. Ныр уыцы 14 амалиуӕггӕнӕджы сӕ документтӕ цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ ввахс рӕстӕджы райсдзысты сӕ кредиттӕ. Льготӕ кредиттӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцӕуа, уыдонӕн сӕ 95 проценты архайынц хъӕууон хӕдзарады. Уый та у президенты комкоммӕ хӕслӕвӕрд. Пользуясь случаем, еще раз, очередной раз обращаюсь к тем недобросовестным лжепредпринимателям, которые любыми путями, любыми способами хотят получить эти кредиты. Обращаются они каждый день и в Министерство экономического развития, в Министерство сельского хозяйства и в парламент, лично ко мне и лично председателю парламента. Еще раз заявляю, что срок подачи документов, во-первых, истек 15 февраля текущего года, мы уже документы не принимаем. И, во-вторых, люди, которые не являются, во-первых, действующими предпринимателями, или мы приоритет отдаем действующим предпринимателям, действующим фермерам, потому что эти суммы не такие большие, чтобы с нуля начать свое дело. Бӕрӕг цӕудзӕн хӕдзарадтӕ рауӕрӕх кӕныны тыххӕй проектты цы нымӕцтӕ размӕгонд ӕрцыдысты, уыдон нӕ, фӕлӕ ма рахицӕнгонд фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хардзгонд цӕуынц ӕви нӕ, уый дӕр. Если будет нецелевое расходование, мы вправе расторгнуть этот договор с тем или иным предпринимателем. И еще в продолжение темы, совместно с Министерством экономического развития мы вносим очередной раз изменения в закон о льготном кредитовании, где будет опять-таки четко расписаны все функции, полномочия и критерии для претендента на получение льготных кредитов, чтобы люди, которые, вот опять-таки скажу, люди, которые не занимаются предпринимательством, чтобы они вообще не могли принимать участие в конкурсе. Иудадзыг ӕмгуыст кӕнынц районты администрациты сӕргълӕуджытимӕ дӕр, ӕмбӕлон инстанцитӕ сӕ хъус дарынц уавӕрмӕ. Амалиуӕггӕнджытӕй иуӕн дӕр йӕ бон не суыдзӕн финансон фӕрӕзтӕ йӕхи сӕрмагонд хъуыддӕгтӕн бахардз кӕнын. Четкъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд аз льготӕйон кредит райста Къостайы хъӕуы цӕрӕг Хъабанты Хъазбег. Кредитӕй куыд спайда кодта, уый бӕрӕг кодта Кокойты Анжела. Дӕ куыстӕй ӕхцондзинад куы исай, уӕд дын хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзӕн. Къостайы хъӕуы цӕрӕг куыстуарзаг адӕймаг Хъабанты Хъазбег дары лыстӕг къахфос. Ацӕугӕ аз уый спайда кодта чысыл амалиуӕгадӕн льготӕй кредиттӕ райсыны фӕдыл паддзахадон программӕйӕ. Цы фӕрӕзтӕ райста, уыдон бахардз кӕндзӕн йӕ хӕдзарад рауӕрӕхдӕр кӕныныл. Кредит мы радтой, 400 мы радтой. 470 тысяч бафыстой, 70 бафыстой. Им там 12 тонн бафидон. Walla ma ja 12 500 фидӕн. وما زي بول خاتون فستاز بول خاتون ساختاز بول خاتون وفتاها. والما ندار ستورتا تكبر خمس ستورتا وقت كما دكوا بولي قوم واي كانوا ندار قال من ترى يا بيراسا يا راس خود. ما في الدار فستا وعرفت تاماميس يوشي صاد دوغول ورك Фидарӕй зӕгъӕн ис, амалиуӕггӕнӕджы бӕллиц кӕй сыххӕст. Йӕ сӕрмагонд хӕдзарады дары 72 сӕры онг сӕгътӕ ӕмӕ фыстӕ. Хуытӕ дӕр ӕмӕ стурфос дӕр. Йӕ фермерон хӕдзарад сӕндидзын кодта йӕхи тыхтӕй. 1989 азы Хъызларӕй ласта фыстӕ ӕмӕ сӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕххуыс ын кӕнынц йӕ фырттӕ дӕр. Ныр куыстуарзаг фермеры зонынц республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ. Фосдардӕй дарддӕр ма Хъазбег кӕны зӕххы куыст дӕр. Ацы уалдзӕджы бахуым кодта цалдӕр гектары зӕхх ӕмӕ дзы байтаудзӕн мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. 35 гектара иу 9 гектар дзы мӕнӕу байтыдтон. Ӕрдзыгон мӕгӕны мӕнӕу. Имам тайнаг ис 29 гектара хъуамӕ байтауын. Хъӕбӕрхор хъуамӕ байтауын. Сӕрдтам йӕ тайнаг сӕрдтам. Хъабанты Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фермерон хӕдзарад дарын ӕцӕгдӕр зын у, фӕлӕ йын ацы хъуыддаг ныхдур нӕу. Йе ркӕнгӕ хъӕууонхӕдзарадон продукци фермер уӕй кӕны бынаты. Арӕх дзы балхӕнынц фыстӕ ӕмӕ хъыбылтӕ. Куыстуарзаг амалиуӕггӕнӕг дарддӕр дӕр фӕнд кӕны йӕ фермерон хӕдзарад рауӕрӕхдӕр кӕныныл. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы администрацийы фӕсивӕд спорт ӕмӕ культурӕйы управленийы бакодта алыхуызон къордтӕ, цыран курдиатджын адӕмӕн сӕ бон у музыкалон инструменттыл цӕгъдын ӕмӕ зарын ахуыр кӕнын. Управленийӕн йӕ хорз куыстӕн фӕахъаз ног бӕстыхай. Уым цы къордтӕ кусы, уыдон тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Ӕрӕджы профцӕдисты раздӕры бӕстыхай лӕвӕрд ӕрцыд горӕт Цхинвалы администрацийы цур фӕсивӕд спорт ӕмӕ культурӕйы управленийӕн. Цӕттӕгӕнӕн куыстыты фӕстӕ дзы ацы мӕйы райдианы кусын райдыдтой алыхуызон къордтӕ. Будут работать такие кружки и секции, как обучение игре на медных инструментах, это труба или саксофон, обучение игре на классической гитаре, Преподавателями будут люди с образованием. Мне очень приятно, что у нас в городе нашелся человек с консерваторским образованием, который будет обучать классической гитаре. Также у нас будут кружки секции современного танца. Тоже профессиональный специалист будет заниматься. Я особо тепло к этому делу подхожу, потому как, конечно же, у нас есть много ансамблей детских хореографических, которые обучают национальному танцу, осетинскому танцу, но очень приятно, что теперь у нас будет и кружок современного танца. Там будет и латино, и европейские танцы. Культурӕйы хӕдзары ахуыр кӕнынц вокалыл, гуымсӕгыл цӕгъдыныл, нырыккон кӕфтытыл ӕмӕ бирӕ ӕндӕртыл. Авторон зарӕджы клуб Зарӕг алайнаг тӕгтӕй къухдариуӕггӕнӕг Хъуылымбегты Лейла банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ бон ӕрбацӕуын у алкӕмӕн дӕр, кӕцыты фӕнды зарын ӕмӕ цӕттӕ сты сӕ аивад равдисынмӕ. Какое-то время мы собирались в кафе, сидели, пели там в кафе, приходили к кому-то в гости, у кого-то дома пели. А потом вот нам Дом культуры любезно предоставил помещение, и сейчас мы собираемся здесь и в дальнейшем планируем как бы развиваться, собирать и приглашать как можно большее количество людей. У нас очень много людей поющих, очень много людей пишущих. У нас очень много людей, которые выражают свои эмоции через свою душу, и все это у них получается очень красиво. И очень большое количество людей просятся, пишут, предлагают, ну, хотят прийти к нам в клуб, и дверь нашего клуба для всех открыта, мы всех ждем, мы будем очень-очень рады, если у нас будет очень большое количество людей, и мы будем народ Осетии радовать своими песнями, своими выступлениями. Вокалы къорды ахуыртӕ уадзы зарӕггӕнӕг, музыкалон ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнӕг Сланты Ацӕмӕз. Ӕхсызгонӕй сымбӕлдзысты, йӕ вокалон курдиат раразмӕ кӕнын кӕй фӕнды, уыдоныл. Уыимӕ иумӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу, цӕмӕй йӕм уа профессионалон музыкалон ахуырад, фӕлӕ йӕм уый хыгъд хъуамӕ уа тырнынад ацы къорды архайынмӕ, банысан кодта йӕ къухдарӕггӕнӕг. Вокальный кружок действует уже 2 недели. Обучаем всех желающих без возрастных ограничений и без наличия какого-нибудь профессионального образования. Приходите, приводите своих детей, сами приходите, будем все рады. Къуыри дыууӕ хатты сӕ бон ахуыр кӕнын уыдзӕн, гуымсӕгыл цӕгъдын базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Ацы къорды ныридӕгӕн ис фондз адӕймаджы. Мах дзы баййӕфтам дыууӕйы. Уыдон райынц, сӕ уарзон музыкалон инструменттыл цӕгъдын ахуыр кӕнын сын фадат кӕй ис, уымӕй. Дзӕбӕх мӕм кӕсы додисадӕн. Хенхот возраст, фӕлӕ нӕ хъуыды кӕны роман возрасти уарзын уыцы профессия уарзын. Афтӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕй уарзтон. Мӕ мӕнӕ бузныг мӕ ахуыргӕнӕгӕн. Тынг терпение ис. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыди Долийы цагъд. Мӕ дядя дӕр Долийы цагъд ӕмӕ ӕз дӕр бацыдтӕн Долимӕ. Мӕ бузныг мӕ ахуыргӕнӕгӕн, кӕй нӕ ахуыр кӕны Долийы цӕгъдын. Архайы ма дзы сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» ӕмӕ музыкалон къорд «Булӕмӕргъ». Ӕввахс рӕстӕджы ма фӕнд кӕнынц ритмикон гимнастикӕйы ахуыр кӕнын. Уый тыххӕй горӕты культурӕйы хӕдзары сӕвӕрдтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг тӕрхджытӕ. Афтӕ ма джазы музыканттӕ ӕрӕмбырд кӕнын дӕр. В течение месяца мы будем давать объявления. Среди всего населения нашего города это и те, которые постоянно здесь проживают, и наши друзья, которые по долгу службы здесь находятся с Российской Федерации. Если есть специалисты, если есть люди, которым джаз очень близок и знаком, мы их будем собирать, чтобы здесь у нас в Южной Осетии снова появился джазовый коллектив. Архайынц ма сывӕллӕтты музыкалон студи ӕмӕ драмон къорд дӕр саразын. Уадздзысты ма дзы кинонывтӕ дӕр. Къуыригай ӕвдисдзысты ирон, советтон, французаг, италиаг ӕмӕ индиаг кинонывтӕ ӕмӕ ахӕм хуызы сӕ зӕрды ис зӕронд кинофильмтӕм цӕуыны рагон ӕмӕ уарзон традицитӕ сног кӕнын. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3. Рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.